Казала, що в нас е, дуже патріотичний і войовничий народ. Е, ну, ніхто не навіть не звав, вже поїхали патріоти. Тому у нас дуже патріотична нація, і цей дух козаків волі, е, вольності живе у всіх нас у, у всіх людях і у мешканцях України, в українцях. Як можна воювати з Україною? Україну неможливо перемогти. Ну, я точно в цьому впевнений. Вони вірою та правдою служили своєму народові, мужньо захищали країну. Девіз козаків перемога або смерть. Минуло чимало часу мінявся хід історії, але традиції незмінні. Це наша земля. И мы здесь хозяева, никто не будет другой. Гнездо один, гнездо два. Возможно, работает вражеский снайпер. Всем укрытие, оставить только наблюдатели, как приняли прием. Да. прием плюс. Гнездо один под обстрелом. Начинаем работать дальше. Наблюдательный пункт под обстрелом. Витер 00, э, сырость 294. Нормально. Надо сейчас работать. А, Страшно, поправочка, А, Сейчас поправочку на мокрушке Похода работа тоже калибр. Начинаем работать. Район, район замечен, начинаю работать. Бачу белые мешки, район белых мешков, есть движение. Работаю. Українці, не заради того, я сюди прийшов на війну, там заради якоїсь там розваги, там постріляти. Хто хоче саме менше війни, це токо солдат. Ми не хочемо війни. Но нам приходиться воювати заради вашої безпеки. Ми просто зараз на карті просто незалежні. А так нам ще пристоїть дуже сильно багато виборювати свою незалежність. Раніше вони чекали з нетерпінням чергової поїздки до військових. Зараз вже в якості солдатів чекають посилки та листи на передову. Лави зсу поповнюють волонтери. Я очень хотел сюда попасть, служить, по витриной ссылочке не получилось. А вот 128-го вот, у меня вот получилось попасть, и вот я здесь. В одно место я знаю эту позицию, я знаю э, линию соприкосновения, там, где, откуда по нам работают. Я знаю все дороги на, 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 на зенит. Взять, все бросить и уйти, э, там заняться мирной жизнью, но ну, уже не получается, потому что уже влез сюда, уже да, как вот я, допустим, не смог. Поэтому вот решил вот. э это то, что чем я должен закончить эту войну, вот это я ещё должен за за государство повоевать. Бійти визначають, незважаючи на ротації з того боку Баракат, вони знають, хто проти них воює, де знаходяться вогневі точки і чого можна очікувати від противника. Стосовно того, що ми тут знаходимося, це вже більше трьох днів. Ми їх изучили, мы знаем, кто сюда приходит, как они себя ведут. У них есть плохая черта, передаю им привет. Ну вы подредили, некогда сюда заходить. не заходят новое место. А старое подразделение, в силу того, что они между собой, скорее всего, конфликтуют, или какое-то у них есть соревнование, ничего не говорят. Поэтому каждое новое подразделение – это подарок для нас. Мы знаем, где, сколько, и что с ними делать. Вот так. Поэтому нам совершенно все, сколько их зайдет. Мы все равно знаем, откуда, когда и что. У разі спроби прориву або загрози життю особовому складу ворога є чим зупинити, не порушуючи при цьому мінських домовленостей. Якщо здумають приймати якісь спроби чого то ми можемо зупинити дуже швидко, ефективно. Події в зоні АТО показали, Збройні сили нічого не варті без моральної підтримки народу. Матері, дружини, діти та всі українці вірять, небо над нашою країною буде мирним. Але скільки мине часу, та якою ціною? На связі п'ятий. Продолжите старианты, продолжите. Я первого плюс. каждый день звонил, каждый день. А то, ну, если возможно, сесть и несколько раз. А так каждый день я ему сказала два слова. Я жив, здоров. Сказала уже спустя несколько времени, что он едет туда. У меня, конечно, был шок. Я не знала, что мне ответить. Я до последнего не верила. Из Дебальцева мы встречали их стоишь на КПП и думаешь, ну, как бы, чтобы живой, здоровый приехал. Сыночек мой, Санек, обращаюсь к тебе. Береги себя. Я понимаю, что он скоро приедет, что все будет опять так и хорошо. Давай я тебе еще наберу. Давай целую. Как-то так и общаемся. Не подолгу, но хоть что-то. Хоть что-то, конечно, чтобы это уже поскорее все закончилось. Спасибо тебе за поддержку, за то, что все время ждешь. Я тоже сделал мне на сюрприз, прислал мне в одной из моих посылок. В одной сзади тоже на пожелание нужно написала. 2015 год. Я хотел бы приветствовать свою мату, потому что она там совсем одна, чекает на меня уже почти два года. Что я хотел бы передать мешканцам города Запорожья? Мы тут стоим и будем стоять, и доки только треба. Мам, не переживай и не плачь. Хотелось бы передать привет родным, близким. Дочери своей очень сильно ждет, любит папу. Скоро вернусь. В нашей памяти хотелось бы, чтобы мы понимали, какой ценой ну, в общем то дается мир в нашем городе наш, в нашем доме. Благодарны и рады, что не забывают нас волонтеры, вот больнянские волонтеры. У нас в наших окопах даже клубника есть благодаря им. И хотел бы передать привет очень своим маме, папе, родне всей. И любимой жене, которая ждет, надеется, верит. Сьогодні в нелегкий час для країни ми стоїмо на захисті найдорожчого, на захисті своєї землі. Будьте впевнені. Україна переможе. Від імені Збройних сил України хочу звернутися до нашого майбутнього покоління. Займайтеся спортом. Ведіть здоровий спосіб життя. Читайте книжки, черпайте інформацію з різних джерел та аналізуйте її. Майте свою власну думку, хочемо, щоб Україна була завжди єдиною, і максимум, що б ви стріляли, так це от тільки за такої рогаткою. Сьогодні в складний час для країни люди не втрачають надію. У історії України буде нова сторінка без війни та кровопролиття. Але на сьогоднішній день бої в зоні АТО тривають. Євгенія Мельник, Сергій Чали, Юрій Васильченко, Олександр Кравець із Донецької області. ТВ 5